21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Ukraine ram kong ah Russia President he tonbiaruahnak ngeih ding in Pope Francis nih a sawmnak kong, Myanmar nih hmanmi ramri hlei hrawhnak kong ah hlathlainak tuah a herh tiah Fortify Right nih an langhternak kong, sac ralkap sawmnak hi kan buaipi awk a si lo, kan dirhmun cungah fek tein kan dir a herh tiah Salai Htet Ni nih a chimnak kong. Pin U Lun sac ralkap bulawng training kaimi hna an zaam sual lai ti an phan caah zulhphung an dorh. CDM nan tuah cun nan nu nan pa hawikom kan tlaih hna lai i kan thah hna lai tiah an tlerhkhawn hna nak kong. Shibu peng Ziphiu kung le Seikhun khua kar ah sac rual cu PDF hawikom rual nih an kah hna. Sac ralkap 30 hrawng an thi kho tiah an thanhnak kong. Kahdohnak thawngtawi timi kong an si la. Ukraine ram kong ah Russia President he tonbiaruahnak ngei ding in Pope Francis nih a sawmnak kong. Ukraine ram i raltuknak ngol ding in Russia President he Moscow ah i ton ding in Francis nih a sawm nain bialehnak theih a si rih lo kong Catholic Pope Francis nih nihnih ni ah khan a chim theih a si. Raltuknak a cohlangtu Russia ram Orthodox Christian biakinn i Pastor Patriarch Kirill cu Putin nih a hmanmi a si caah a ngah lo tiah Pope Italy Carrier della Sera nih a chim. Raltuknak a chuah zarhthumnak hrawng khan Putin sin thawng a thanh cang nain atu tiang bialehnak zeihmanh a um rih lo tiah Francis nih a chim theih a si. Putin nih tu caan ah hin kan tong kho lo ti asilole kan tong duh lo tiah a ti sual lai ti a phan kong a chim zong theih a si. Cu pinah ziah hi tluk a ṭhalomi tuahsernak hi zeiruang ah dah a ngol hnga lo tiah a chim chih fawn theih a si. Nazi Germany pawl cu 1945 hriamnam an chiah ni philhlonak ah Russia ram ah puai an tuah ni May ni 9 ah hin Ukraine raltuknak hi ngol ding in Putin nih a timhtuah tiah Hungary vuanci Viktor Orban nih a chim bel tiah Pope nih a chim zong theih a si fawn. Ukraine raltuk an otka zongah kum 85 a simi Pope cu Rome ah a ummi Russia embassy zung ah a rak phan bel. Myanmar nih hmanmi ramri hleihrawhnak kong ah hlathlainak tuah a herh tiah Fortify Right nih a langhternak kong. Myanmar nichuahlei ah a cangmi kahdohnak ruangah Thailand ram ah a zammi Myanmar ralzaam nih hmanmi ramri hlei pakhat cu Thailand ralkap nih naite i an hrawhmi kong ah Thailand cozah nih hlathlainak a tuah a herh tiah Fortify Right Nuhrin Covo phu nih an cahmai ah a ṭial. Thailand Myanmar ramri Wole tiva cung hlei Thailand ralkap nih an hrawh lionak video cu Myanmar lei nih an thlakmi a si i Fortify Right nih an ngeih. Mah hlei cu Thailand ram Thek peng le Myanmar lei Kayin ramkulh he aa pehmi a si i Myanmar lei ngakchia tal in mi zapi le an ngeihmi chawva a si khawh chung in an i thiar i Thailand ram lei ah an zaam hna hi a si. Fortify Right nih an ngeihmi minute 16 renglo video chungah Thailand ralkap nih hlei cu timh ciammam tein an hrawhnak aa tel. Mah video cu kan hnu March thla ah thlakmi a si. Cu pinah ramri simi Mesoh zong ah Thailand nawlngeitu hna nih Myanmar ralzaam hna cu an tlaih hna i phaisa pek in luhternak pawl an tuahmi zong hmuh a si kong a chim. Kayin ram ah ngakchia telh in mizapi cu sac ralkap nih atu tiang a thla thla in an doh hna. Khatlei kam ah Thailand ramri thiamhlei khun venhimnak latu phu simi Thailand siangpahrang uknak i Narahsuan phu chungtel ralkap pakhat nih Myanmar ralzam tiva tan in Thailand ram ah an luh khawh lonak ding ah khamnak tuah ding in nawl a pek kong Fortify Rights sin ah an chim. April niriat AP Media ah Police Card timi cu karlak ummi sin in thlafatin caah American dollar he aa tlukmi Thailand bat phaisa 350 in an cawk kong. Mah police card an ngeih cun palik nih tlaih an si lo kong. Thailand palik caah phaisa luhnak pakhat ah an ser kong an langhter. Mah kong hi Thailand cozah nih a el nain Thailand siangpahrang palik phu nih hlathlainak tuah in nawlngeitu hna cu a zizuknak an tuah lai kong thawng an thanh. Atu caan ah ram nga ramleng khualtlawnnak in Thailand ram a phanmi Japan Minister Fumio Kishida cu Thailand Minister Prayut Chan-o-cha he nikhatni an i ton lioah chawlehthalnak kong he Myanmar ramchung buainak, Russia le Ukraine kar i raltuknak kong pawl i ceihmai ding kong an ngei tiah AP media nih a langhter. Myanmar ramchung buaibainak pawl a ngiathlaitu cheukhat nih ramchung raltuknak tiah an chim i cozah tam deuh nih sac cu phihkhar a zizuknak an tuah. Indonesia le Singapore bantuk in ASEAN ram hna zong nih sac i uknak aa hruhpimi cungah sual an phawt. Thailand le Japan nih cun sual an phawtnak an langhter tuk lo. Kishida cu Indonesia le Vietnam a phanh hnu Pathian ni ah Thailand a phan lai. Mah hnu cun Italy le British ah a kal ṭhan lai. Sac ralkap sawmnak hi kan buaipi awk a si lo, kan dirhmun cungah fek tein kan dir a herh tiah Salai Htet Ni nih a chimnak. Hramhram in uknak a latu Min Aung Hlaing nih Kawlram ramkhel kong ceihmai ding sawmnak hi kan zumh ding le kan buaipi awk a si lo. Kan dirhmun cungah fek tein kan dir a herh tiah CNF chimphuannak nawlngeitu Salai Htet Ni nih a chim. Min Aung Hlaing nih sawmnak cungah tlangcung hriamtlai kan si ah PDF an si ah hramhram uknak a hram in kan phawi lai tiah kan i timhmi a si. Mizapi le zatlang bu hna zong nih hi sawmnak hi zumh lo ding le buaipi ding a si lo. Kan kalnak lamte zul cio ko hna usih. Hmunkhat te ah kan kalṭi hna lai. Kan dirhmun cungah fek tein kan dir hna lai tiah Salai Htet Ni nih a chim. Atu bantuk sawmnak he pehtlai in Min Aung Hlaing aa tinhmi hi vawleicung hmaika ah kan Myanmar rampi a him cang, ramkhel lei zong ah a tluang cang tiah langhter a duh ruangah a si kho. Cun 2023 thimnak caah PDF pawl hi fimhlawm dih i rampi a daihnak ding caah aa timhmi zong a si tiah a chim chep. Nihin Myanmar rampi buainak hi sac ralkap le tlangcung hriamtlai kar buainak a si lo. Sac ralkap nih mei a kaumi cu mizapi le anmah karlak ah a kangmi buainak a si caah hi ramkhel kong ceihmainak sawmnak hi i zumh ding a si lo tiah Salai Htet Ni nih a chim. Pin U Lun sac ralkap bulawng training kaimi hna an zam sual lai ti an phan caah zulhphung an dorh. CDM nan tuah cun nan nu le nan pa hawikom kan tlaih hna lai i kan thah hna lai tiah an tlerhkhawn hna nak kong. Mandalay ramṭhen Pin U Lun sac ralkap bulawng training a kaimi hna an zam sual lai ti an phan caah zulhphung an dorh. CDM nan tuah ahcun nan nu le pa nan hawikom kan tlaih hna lai i kan thah hna lai tiah an tlerh hna tiah theih a si. Bulawng a kaimi hna hi senior, junior hna cungah zulhphung an dorh. A hlei in training tuahmi hna cu phone an pe hna lo. Zulhphung an dorh hnu ah phone an pek hna i NUG, CRPH, PDF hna cu ralhrang an si tiah sharing i tuah cio ding in an thanh hna. DSA bu lawng kan dih rih lo. CDM tuah ka duh cang. CDM tuah ahcun nu le pa thah ding tiah an kan tlerhkhonh. Atu ah zulhphung an dorh. Sianguk zong CDM a tuah lo tiah training kai vemi pakhat nih a chim. Shibu peng Ziphiu kung le Seikhun khua kar ah sac ralkap rual cu PDF hawikom rual nih an kah hna i sac ralkap 30 an thi kho tiah an chim. Sagaing ramṭhen Shibu peng Ziphiu kung le Seikhun khuakar ah sac ralkap rual hna cu PDF hawikom rual nih May nihnih le May nithum ah an kah hna i buci pakhat hliamfak a tuar. Sac ralkap 30 hrawng thi le hliam an um kho tiah CNT Shibu phu nih an thanh. Sac ralkap pawl hi pawngkam thenhhlimhnak a tuahmi Ṭipingkhong khua le Cia khua mei in a khangmi an si. PDF hawikom rual phu hna cu Snake Eyes PDF, CNT Shibu, Dumen, Buchayan, Pakapha Alpha 7, Mahura Zikot, Dipejin, Pyongshun Dipejin, Ayaro Shuju Phyo, People Defense Force Shibu le BFDF hna an si. Sac nih khuami hna cu an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna caah mizapi ralkap lei hnu an tolh tiah CNT Shibu nih an thanh. Kahdohnak thawngtawi May nihnih 2022 zinglei thawk in Kale peng thlanglei Shaphu lei ah ke in hmai a nawrmi sac ralkap thazaang 100 hrawng le Pyusawṭhi pawl cu CNDF, CDF KKG, PDF Kale, RKDF, PKP Pahkahphah ṭangrual nih an kah hna i May nithum tiang kahdohnak a fak. Sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu Shaphu khuachung ah lut in inn an khangh. Kale peng thlanglei Shaphu kahdohnak ah nikhatnak ah sac ralkap panga nak tlawm lo an thi i an meithal pali kan lak khawh. An nihnihnak kahdohnak ah sac ralkap lei in thi le hliam zat cu fiang tein theih a si rih lo tiah CNO nih cathanh an chuah. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.